Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Setzt d'Këschten op déi richteg Plazen. Da fänke mer un. D'Broscht, dat ass den Nummer 4. Den Ielebou, dat ass hei den Nummer 9. D'Been, dat ass den Nummer 8. De Bauch, dat ass den Nummer 5. De Fouss, dat ass den Nummer 7. De Kierper, dat ass dat ganzt Bild. De Kierper, dat ass alles. Dann de Knéi, dat ass hei d'Nummer 6. D'Hand, dat ass d'Nummer 2. Den Aarm, dat ass d'Nummer 3. An de Kapp, dat ass d'Nummer 10. Maan ech et sou, ass e bësse méi lieserlech. Ok. Widderhuele mer eng Kéier. Also Nummer eent, dat ass de Kierper, dat ass alles. Dat alles ass de Kierper. Nummer zwee, dat ass hei d'Hand, hei ass déi aner Hand. Dann d'Nummer 3, dat ass den Aarm. Nummer 4, dat ass hei d'Broscht. Nummer 5, dat ass hei de Bauch. Nummer 6, dat ass de Knéi. Nummer 7, dat ass de Fouss. An hei ass deen anere Fouss. Nummer 8, dat ass d'Been. An hei ass dat anert Been. D'Been ka Singulier oder Pluriel sinn. Dat si laang Been oder dat ass e laangt Been. Been ass sächlech. Den Ielebou, dat ass hei um Eck. An dann d'Nummer 10, dat ass hei de Kapp. An da kucke mer eis un, ob dat och alles esou richteg ass. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, eent, zwee, dräi. Tiptop. Nummer eent de Kierper, Nummer zwee d'Hand, Nummer dräi den Aarm, Nummer véier d'Broscht, Nummer 5 de Bauch, Nummer 6 de Knéi, Nummer 7 de Fouss, Nummer 8 d'Been, Nummer 9 den Ielebou an Nummer 10 de Kapp. Voilà, vill Vokabelen. Passt op, männlech, weiblech, sächlech, Singulier, Pluriel. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir!